Salam tabi basa semua. Begulai ngaku Mara Suji ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai tu antara isi berita. Gerempung Duit Turu Pelajar Tinggi Nasional PTPTN dekat ngelancar ke pelin strategik endak lama lagi dikena nyikap diri napi pemadu di hari. Pelin strategiknya dekat nyerangkung dua perkara ianya ngadu ke baru cap enggau digitalisation PTPTN. Saya masuk dulu. Dikenali sebagai sebuah badan yang peranannya ialah bagi pinjaman kepada pelajar. Dan apabila saya masuk, saya cuba untuk usahakan supaya yang pertama bebanan kepada peminjam dapat dikurangkan. Tetapi saya nak ubah budaya masyarakat daripada bergantung kepada hutang untuk pendidikan dan untuk lain-lain perkara, tapi bergantung pada hutang itu nak diubah kepada lebih bergantung kepada penabungan. Saya nak ubah budaya masyarakat daripada berhutang kepada budaya menabung. Itu yang saya usahakan. Angkan kenyak perkara kedua tidak kemerat ke dalam pelian strategik ianya nguna digital lebuah berjalai ke proses PTPN. Nyak sendiri ngau ubah pemansang kemaya ari ti pepelasar ke teknologi penerang. Sekedar ari perkaranya dekat dibantai ke PTPTN maya pengawal ngelancar ke pelian strategik. Kelimpah harinya PTPTN udah ngemendar ke peminta pinjau ngagai 150,567. Nembiak kenampung sekolah bat tahun 2020 engau semua penyampau 3.59 bilion ringgit. PTPTN dekat nerus ke komitmen mansut ke pinjau ngagai sidak ke udah kalak minjau nampuang pelajar. Pengawal meri insentif geran setipak nyentuak RM10,000 ngagai raban B40. Ke udah nabuang tau ke nyimpan duit bak dalam skim nyimpan duit pelajar nasional dekat diterus ke. Perintah negeri udah nganjung surat ngagai perintah besar senentang pengawal dekat meli kediri vaksin COVID-19. Suratnya dianjung ngagai Menteri Koordinator Program Bertucuk Vaksin COVID-19 Menua Khairi Jamaluddin Maya hari 4. Saya sedang menghantar surat pada hari ini kepada Yang Berhormat Khairi, memberitahu beliau bahawa Sarawak memang berhasrat untuk membeli vaksin, sekiranya vaksin yang dibekalkan dari kerajaan persekutuan tidak dapat memenuhi jadual pemvaksinan kita di Sarawak. Di Sarawak kita telah menjadualkan bahawa by the end of August. Tajak pan pihak seberau tu Khairi diripot ke bedon nerima peminta rasmi Ari Negeri Bukai sendang pengawal dekat meli vaksin COVID-19. Tang sidak narai penanggul enti semak perintah menambuk meli vaksin ke diri. Perintah negeri diberi pemendara berjalai ke pengawalnya. Penanggul bekal air tik suah di tapi rakyat dalat disadang oleh diputar maya bulan Oktober tahun tu. Kut Menteri Pengintu Pengelantang Laban Bangsa Orang Induk Ruang Bilik Ngau Pemangsangan Amit Datuk Seri Fatimah Abdullah Mada hari bulan nembukkan projeknya di Insur Baru ketegak atau nagam pemindah PKP. Fatimah madah ke penembuk projeknya dia tu manggai 41.8% tinyerangkum pengawal kemadah ketika stangki air bak Sungai Kut, paip serta kebukai. Terangnya entik semak projeknya tembuk, kapasiti air bersih bak kandang endur dalat nyentuk ke kampung tanam bertambah. Tambahnya projek bekal air alternatif Sarawak Sawas megak udah tembuk lalu peranak kemendam bak kandang endur KLID, Sekolah Primary KLID, Narup Engau Nanga Bawah boleh nerima bekal air ke lebih mana. Ungkup rekod Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg udah ngemendar ke duit turuk 34 juta ringgit dikena ngemanah ketika sistem bekal air bak kandang endurnya. Ia maksud ke jakuk ia lebuh dirandau pengarang berita sepengudah ngabas projek Maya hari 4. Berita bukai. Peranak di Sarikai di Lalau hendak berjalai ke pengawal Nunu Sengapa. Ketebal lagi lebuh musim kemarau. Ketua Balai Bomba dengan Penyelamat Sarikai, Mahmudin Narudin Mada, caranya cukup dikemerat kena nyeliah ke penusah ti hendak disadang nyadi. Ia nyemetak madah ke peranak mesti ngasi ke atur engkau hendak Nunu Sengapa. Nangkan kenyak, ia nerang ke sentang upis Bomba Ngau Penyelamat Malaysia JBPM Sarikai, seruran nyikap diri napi sebarang penusah ke tau nyadi lebuh musim kemarau. Terangnya bisi 56 ikut raban bomba udah bersedia dekat napi penusah ngenyit lalu hari penyampaunya. 23 iku iya nya pemesai bomba tetap, 13 iku pemesai bomba bantu enggau 20 iku pemesai bomba sukarela. Berebak enggau nya, iya madahka mayuh macham latih udah diatur dikena nentuka genap iku raban bomba besedia. Bomba Serikai mega deka nentuka perengka guna logistik ba dalam tikas ke manah ngambika ulih diguna lebuh napi sebarang penusah. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pengarang berita maya Hari Empat. Opis Menteri Pengereja Pengawa KSM mekuh ba pengawa bejalai ke inisiatif dalam program strategik ngenegapka rayat enggau ekonomi Pemerkasa ke udah dipadahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. KSM meri jamin deka nentuka inisiatif ti ditetapka ba dalam Pemerkasa ke bekaul enggau opis menteri nya lalu disadang meri penguntung ngagai kira-kira 500,000 iku orang. Berabangun nya, perintah ngemanahka program Penjana Kerjaya 2.0 iya nya ngemesaika insentif ngambi pekereja ke ngaul pengawa sementara enggau pengawa gig. KSM madahka perintah udah nyediaka agih belanja 300 juta ringgit lalu nguntungka 60,000 iku pekereja ke alai tetiap iku pekereja deka nerima 600 ringgit sebulan sepengelama timpuh maksimum enam bulan. Tambah iya, pengaji tauka kompeni ke nyediaka pengawa sementara tauka nyediaka servis gig berejista enggau Gerempung Pengelikun Rama Perkeso deka nerima 200 ringgit ungkup tetiap iku pekereja. KSM mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Empat. Bisi 58 iku ditan ketegal ngelanggar standard atur pengawa SOP lalu 39 hari penyampau nya ditan ba Palan Pemerindang naka Hari Tiga, ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ari penyampau semua ke ditan 54 iku di kampaun seraya 4 iku agi direman. Iya madahka penyalah bukai ke dirikutka iya nya nadai nyediaka perengka kena ngerikut penerang pelanggan 11 iku, enda nguna sengkabu mua 4 iku, meraka negeri enggau pelilih nadai pemendar 3 iku enggau siku ungkup penyalah bukai. Nangkanka nya, Ismail Sabri madahka sentang Op Benteng bisi 17 iku peranak menua luar tama nadai pemendar tauka parti ditangkap enggau 2 buah tukar darat sereta bot dirampas nengah operasi nya naka Hari Tiga. Tambah iya, bisi 3,820 iku pekereja peranak menua luar udah beperesa COVID-19 lalu ari penyampau nya 106 ditetapka positif igi penyakit nya. Iya mansutka jaku nya baum pengarang berita maya Hari Empat. Dekat tu dulu Berita Iban TVS lemai tu, berita tu boleh dipedak baru ba Facebook TVS News. Besawab kita nagang pengerekai igi penyakit COVID-19. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.